Dzisiaj temat na czasie, bardzo aktualny, a mianowicie o soku z brzozy. O tym, jak go pozyskać, co zawiera taki sok, a także jak go stosować. Zapraszam do oglądania. Sok z brzozy, zwany oskołą, najlepiej pozyskiwać na przełomie marca i kwietnia. Wszystko oczywiście zależy od pogody. Najlepszy czas jest wtedy, kiedy panuje niska temperatura, ale już nie ma przymrozków. Gdy na brzozie pojawiają się pierwsze małe listki, to już jest za późno. Taka brzoza powinna być przynajmniej 10-letnia. A w jaki sposób można ten sok pozyskać? Jest wiele sposobów. Opowiem Wam dzisiaj, jak ja to robię. Małą wiertarką nawiercam otwór o głębokości około 2-3 cm na wysokości około pół do 1 metra nad ziemią. Po chwili pojawia się sok i wtedy tylko delikatnie wsuwam do wcześniej wywierconego otworu gumową rurkę, taką jak do destylacji win. Rurka, wiadomo, też musi mieć taką samą średnicę jak wiertło. U mnie jest to 10 mm. Drugi koniec rurki wkładam do dużego szklanego słoja zabezpieczonego folią. Raz dziennie zlewam sok i zostawiam na kolejny dzień. Gdy nie zamierzacie już korzystać z soku, należy drewnianym kołkiem zaślepić otwór. Spotkacie też opinię, że nic nie należy robić, bo drzewa same się regenerują bez problemu. Świeżo zebrany sok należy przechowywać w lodówce do 3-4 dni maksymalnie. Bardzo dobrym sposobem na zachowanie jego walorów zdrowotnych jest zamrożenie go w postaci kostek lodu. Wtedy latem możemy dorzucać taką kostkę do napojów i wzbogacać je w ten sposób w wartościowe składniki. Sok z brzozy kiedyś był głównie stosowany jako bardzo wartościowy napój wzmacniający i oczyszczający organizm z toksyn, jak również do pielęgnacji skóry i włosów. Świeżym sokiem przemywać można skórę twarzy, szyi i dekoltu. Ma działanie rozjaśniające i ujędrniające. Zawiera aminokwasy, witaminy, cukry proste, peptydy, salicylany, flawonoidy, sole mineralne i wiele innych pożytecznych substancji. Sok z brzozy również można stosować w postaci okładów na zmęczone oczy. Zmniejsza worki pod oczami i cienie, nawilża i odżywia skórę wokół oczu. Jednak najważniejsze działanie tego daru natury to wzmacnianie układu odpornościowego. Pobudza też wydalanie szkodliwych substancji. Spożywanie soku z brzozy usprawnia metabolizm, a więc zapobiega zaparciom. Dzięki zawartym w nim prebiotykom przyczynia się do wzrostu mikroflory układu pokarmowego. Duże bogactwo soli mineralnych w soku przyczynia się do regulacji gospodarki wodno-elektrolitowej oraz równowagi kwasowo-zasadowej w organizmie. Sok z brzozy działa też jak napój energetyzujący. Polecany jest bardzo osobom regularnie uprawiającym sport. Jest wiele różnych informacji na ten temat, najczęściej jednak zaleca się pić około szklanki dziennie w 2 porcjach po 100 ml. Natomiast przy anemii, osłabieniu organizmu czy zmianach skórnych zaleca się pić sok z brzozy w ilości około 1-2 szklanek dziennie. Działa ogólnie wzmacniająco, oczyszcza krew z toksyn. Do włosów w celu ich wzmocnienia sok należy zmieszać ze spirytusem w stosunku 1:1 i taką mieszaninę stosować jako wcierkę do włosów. Przemywanie świeżym sokiem skóry ma działanie rozjaśniające i ujędrniające. Okłady na oczy z soku brzozowego likwidują zmęczenie, stany zapalne. Należy trzymać około 40 minut. Taki okład co 20 minut zmieniając na nowy. Ja już zmykam, bo pewnie słój jest już znowu pełny. Was też zachęcam do pozyskiwania takiego soku, szczególnie, że czas wiosny jest czasem regeneracji i wzmacniania organizmu po długim jesienno-zimowym okresie, a ten sok z pewnością w tym pomoże.